Free for me. Ebi byona bigambirwe nyimwebazyo omu kanso ya ba kansara ahu sipiika Stephen Katwiromunda agwereirwe akagwe bwanyima y'okushanga ngu pulaana hamwe na Clerk to Council bakahindura ebihandiiko by'orukiiko hamwe n'okushereka sente ezirikwingana miriyoni 400 okuruga omu gavumenti. Na minutes hati ningira kuguma ninsayininga buri page. Hati obwo nitukukingira. Nikyo kikuru ekizibu. Kwonka noshusha narengaho nimba natongana. When we say ngu twaikiriza minutes ezi nibyo twatensize, nituba twayekoma. Mister Speaker, kurabira omu ntebe yaawe, naaba nimba seconding. Mister Speaker, ebi tibyo twatensize ahabw'okuba tibyine ki? Tibyine Biine resolutions kwonka tibyine action. Town Clerk wa Sheema Municipality, Ahabwe Samuel, agambiire ba kansara ngu ebya pulaana orikumanywa nka Edson hamwe na Clerk wa kanso nawe bimushobeire. Issues of concern were raised. I responded to the issues one by one and submitted documentation to council regarding the respective issues and this should have been captured in the, in the recordings but the, the clerk to council opted to record only the resolutions minus my submissions to the council. Some of the things ebi baabaire nibenda kupurezentinga tibaapurezentinga because of reason ei baatugambire omu kakiiko aka ngu hakaba hariyo very many journalists. Iwe ku oraayeshereke nikimanyisa ngu eki waashereka kizire ki? N'ekishuba. Mbwenu kyo ekyaba kiri ekishuba otakwenda kukiteeka aha mahurire bakakihurira, naanye ningira ngu orukiiko oru reka tuhinguze ebi tuhingwize tutagaruka omu kutensa nitwegarukamu. Kishangirwe ngu Munisiparite ya Sheema abakozi tibakishorooza mushoro batyo nikwo kushara bajeti ya Town Clerk ngu takikora mwoga gwe ogw'okushorooza emishoro. Abantu bakuhereza work plan, bakuhereza sources ahokwiha sente, ziriya rwenda niiwe oziretsire, hati obwire bwakuhikira ogyende oze omu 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 bantu oiheyo sente. Mbwenu tikyo ekyo? Nitwenda, kanso neyenda kureeba projects ziri on ground. I want to read them to this honourable council reero mungire ngu hati amashanyarazi giihemu, generator agiihemu, okuza Kampala kusayininga agreement kwihemu, okutwara report kureke, reero ekiraabe kitakozirwe hatakagira owaija akangira ati hatiiya eki otakikuzire. So to me this is a wake up call. It is a wake up call. I would want to agree with what the speaker was suggesting that we, now we got into the work plan and the budget and make sure that we balance. Twazitwara zoona kwonka nazo zoona tizagumayo kwitwa ebitakwetwa omu field. Tokwe. Ba kansara bagarukire baataho akakiiko k'abantu bataano okushutama kushwijuma aha nshonga za kasasiro ya Kabwohe na munonga aha kukyendeeza esente z'okushashura kandi bahaire Municipal Planner okuraburwa kw'aha muheru. Gashakwa Michael Atwakiire.